Sí, muy buenas noches a todos los hermanos. En esta noche vamos a comenzar el culto de oración y pedimos a los hermanos que nos acompañan por diferentes medios y puedan visitar la iglesia Buenas Nuevas, ¿no? Ubicado en la zona Pura Pura, Avenida Vázquez, calle Prolongación David Garzón, número 4. Esa es la ubicación de la iglesia Buenas Nuevas aquí en La Paz, Bolivia. Invitamos también a los que nos escuchan a través del Facebook, también YouTube. Queremos darle la bienvenida por participar y escuchar de nuestro culto de oración. En esta noche vamos a comenzar cantando con las alabanzas. Todos los hermanos, espero puedan acompañarme. Vamos a buscar una alabanza. Sí, todos los hermanos vamos a buscar una alabanza. La alabanza número 325, no sé por qué la gracia del Señor. La alabanza número 325. No sé por qué la gracia del Señor me hizo conocer. Ni sé por qué su salvación me dio y salvo soy por él. Mas yo sé a quien he creído y es poderoso para guardarme. Y en ese día glorioso iré a morar con él. No sé por qué la gracia del Señor ni sé por qué si solo creo en él, la paz encontraré. Mas yo sé a quien he creído y es poderoso para guardarme. Y en ese día glorioso iré a morar con él. No sé por qué el Espíritu de Dios convence de pecar, ni sé por qué revela el pecador cuán negra es la maldad. Mas yo sé a quien he creído y es poderoso para guardarme. En ese día glorioso iré a morar con él. No sé la hora en que el Señor vendrá, de día o en oscuridad. Será en el valle o en el mar que mi Jesús vendrá. Mas yo sé a quien he creído y es poderoso para guardarme. En ese día glorioso iré a morar con él. Si vamos a cantar otra alabanza, busquemos la alabanza número 409, Oh, qué amigo nos es Cristo. Busquemos la alabanza número 409, Oh, qué amigo nos es Cristo. amigo nos es Cristo, Él llevó nuestro dolor y nos manda que llevemos todo a Dios en oración. Vive el hombre desprovisto de paz, gozo y santo amor. Esto es porque no llevamos todo a Dios en oración. Vives débil y cargados de cuidados y temor. A Jesús, refugio eterno, dile todo en oración. Te desprecian tus amigos, cuéntaselo en oración. En sus brazos de amor tierno, paz tendrá tu corazón. Jesucristo es nuestro amigo, de esto prueba nos mostró, pues sufrió el cruel castigo que el culpable mereció. El castigo de su pueblo, en su muerte él sufrió. Cristo es un amigo eterno, solo en él confío yo. Sí, queremos agradecer grandemente a Dios por permitirnos una vez más el culto de oración. Y como el nombre lo llama, ¿no? Culto de oración. En esta noche, escuchando la palabra de Dios, recibiendo la palabra de Dios, nosotros con esa esperanza vamos a poder orar a Dios. Y aún nosotros tengamos dudas, tengamos alguna inseguridad, pero escuchando la palabra de Dios en esta noche, Dios va a dar la certeza en su corazón. Por eso solamente participando, solamente abriendo su corazón, Dios va a bendecir. Y en esta noche, al finalizar el culto, todos los hermanos vamos a orar, ¿sí? Por alguna necesidad, por alguna enfermedad, por alguna situación, ¿sí? Entonces invitamos, ¿sí?, a todos los hermanos que nos escuchan por diferentes medios puedan participar. Y en esta noche vamos a cantar una alabanza más. Busquemos la alabanza número 442. Día feliz. Busquemos la alabanza número 442, Día feliz. Feliz el día en que escogí servirte, mi Señor y Dios. Precioso es que mi gozo en ti lo muestre hoy por obra y voz. Soy feliz y en su favor me gozaré. En libertad y luz me vi cuando triunfó en mí la fe y el raudal carmesí, salud de mi alma enferma fue. Pasó mi gran deber cumplí, de Cristo soy y mío es él. Me atrajo y con placer seguí, su voz conoce todo bien. Soy feliz y en su favor me gozaré. soy feliz y en su favor me gozaré. En libertad y luz me vi cuando triunfó en mí la fe y el raudal carmesí, salud de mi alma enferma fue. Y aquí la alabanza dice, ¿no? Soy feliz, en su favor me gozaré. ¿Ustedes también están felices? Sí, amén, ¿no? Y nosotros, cuando yo comparto la palabra de Dios con las personas, y algunos no conocen, ¿no?, el Evangelio. Entonces, cuando yo comparto, ellos se quedan emocionados, ¿no? Porque yo no escuché eso antes, ¿no? Tantos años yo voy a la iglesia, nunca me hablaron de esa manera. Entonces empieza a sentir gran agradecimiento a Dios. Gracias, me dice a mí, ¿no? Pero yo le digo, no me agradezca a mí, agradezca a Dios. Sí. Ahora sí, Él le va a escuchar. Si usted solamente cree, Él le va a escuchar, ¿no? Entonces se siente feliz. Yo también me siento feliz. ¿Ustedes también? Sí. Vamos a cantar una alabanza más en esta noche. Busquemos la alabanza número 460, porque Él vive. La alabanza número 460, porque Él vive. Dios nos envió a su Hijo Cristo, Él es salud, paz y perdón, vivió y murió por mi pecado, vacía está la tumba porque Él triunfó, porque Él vive, triunfaré mañana, porque Él vive, ya no hay temor, porque yo sé que el futuro es suyo, la vida vale más y más solo por Él. Grato es tener a un tierno niño tocar su piel, gozo nos da, pero es mejor la dulce calma que Cristo el Rey nos puede dar, pues vivo está, porque Él vive, triunfaré mañana, porque Él vive, ya no hay temor, porque yo sé que el futuro es suyo, la vida vale más y más solo por Él. Yo sé que un día el río cruzaré con el dolor. Gracias, hasta aquí alabamos. Muy buenas noches, hermanos. Sí, esta noche, por la gracia de Dios, tenemos el culto de oración, ¿sí? Miércoles. Y también quiero saludar a los hermanos, sí, que se están conectando por los diferentes medios, redes sociales y también a través de la Jerusalén Radio Online. También esta radio se puede escuchar en la página web, pueden entrar en misionbuenasnuevas.org.bo a través de la antena satelital Tupac Katari, ¿sí? Y nos escuchan en diferentes sintonías, como ser Caranavi, a través de la 92.9 FM, Colani, Israel, Chulumani, Asunta, Quime, Surani, Cataluni, Rurrenabaque y Ziberalta, ¿sí? Entonces queremos dar la bienvenida también a todos los hermanos que a través de estas sintonías nos están escuchando, ¿no? Todos los cultos que tenemos, amén. De verdad es una gran bendición. Entonces en esta noche vamos a orar. Voy a pedir a todos los hermanos, por favor, podemos inclinar nuestros rostros. Dios Padre, Señor, en esta noche le damos gracias, Señor, por permitirnos el culto de oración, Señor, y participar, escuchar su palabra, Señor. A través de su palabra podemos recibir la esperanza, la felicidad, Señor, en el corazón, la fuerza, Señor. Padre, esta semana hemos atravesado, Señor, diferentes dificultades y situaciones también, Señor, en muchas familias. Pero aún así, Señor, nosotros queremos como recibir su guía y humillando el corazón, aceptando su palabra, queremos avanzar, Señor. Padre, le pido, Señor, por cada uno de nuestros hermanos y también permita, Señor, que muchos hermanos que hoy tal vez no están llegando puedan volver a conectarse, Señor, con la iglesia y recibir el corazón, Señor, que les pueda dar la esperanza, Señor. Padre, en esta noche, Señor, también le pedimos por las diferentes actividades, Señor, y también por la actividad que se viene, Señor, con el pastor Ock Soo Park en Argentina, su visita aquí a Sudamérica, Señor. Padre, de verdad pueda trabajar grandemente. Permita también que los hermanos podamos viajar, Señor, participar, escuchar la palabra, Señor. Padre, permita también, Señor, la sabiduría a cada uno de nosotros, Señor. Padre, en esta noche estamos muy agradecidos, Señor, y que esta noche también la palabra de Dios pueda trabajar, Señor, en nuestro corazón. Usted pueda abrir, preparar, Señor, nuestro corazón, Señor. Padre, de verdad estamos muy agradecidos en esta noche por tan preciosa salvación que nos ha dado a cada uno de nosotros, Señor. Gracias a su salvación nosotros podemos ser justos, santos y perfectos, Señor, delante de usted, Padre Celestial. De verdad, Señor, nosotros no éramos dignos, Señor, ni siquiera de estar aquí, Señor. Pero aún así, Señor, usted, pensando en nuestro espíritu, nos ha preparado todo esto, Señor, para nosotros. Padre, en esta noche estamos muy agradecidos. Así oramos en el nombre de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí. Esta noche, entre los hermanos, hay alguien que desea testificar, compartir su corazón, cómo la palabra está trabajando. Adelante, seminarista. Buenas noches hermanos, ¿sí? Cada vez que lo veo me da alegría, de verdad que mi corazón se pone muy feliz, porque ya lo conozco a la mayoría de los hermanos, porque ya lo he visitado en su casa, ¿no? ¿Sí? Hermanos, hoy quisiera que me acompañen en el libro de Jeremías, ¿sí? Capítulo 1, nos vamos directamente al versículo 5. Jeremías, capítulo 1, ¿sí? Al 5. Voy a empezar a leer, ¿sí? Antes que te formase en el vientre te conocí, y antes que naciese te santifiqué, te di por profeta las naciones. Y yo dije, ah, Señor Jehová, he aquí, no sé hablar porque soy un niño. Y me dijo Jehová, no digas soy un niño, porque a todo lo que te envíe irás tú, y dirás todo lo que te mande. No temas delante de ellos, porque contigo estoy para librarte, dice Jehová. Y extendió Jehová su mano y tocó mi boca, y me dijo Jehová, he aquí, he puesto mi palabra en tu boca. De verdad que ya van 90 días que estoy dentro del seminario, 90 días que estoy recibiendo el entrenamiento por parte de los siervos, ¿no? Acá en la ciudad de La Paz. Estos días para mí son fundamentales porque cada vez la fe voy conociendo y voy también conociendo el camino para poder realmente llegar con el Evangelio a muchas personas para que la conozcan así como la he conocido yo. Dios ha trabajado maravillosamente y me he dado cuenta en estos 90 días. Papá está bien, ya no bebe mucho. Lo que me he enterado y lo que he hablado con él, de verdad que lo que comentan mis hermanos dice que está alejándose del alcohol. Y de verdad que yo toda la noche no pido a Dios eso, que también mis hermanos estén bien con sus esposas, con sus hijos. Y de verdad que Dios está trabajando grandemente en mi vida y en la vida de mi familia. Por eso estoy muy agradecido. Por eso todavía me aferro aún más a Dios, porque sé que Dios cumple su palabra. Porque yo cuando entré al seminario había una palabra que se fortalecía en mi corazón y decía, tú y tu casa serán salvos. Y lo estoy viendo. Y eso es lo que realmente a mí me fortalece aún más de estar acá, de conocer aún más la palabra de Dios. Puedo ser necio, puedo ser terco. A veces no quiero escuchar, pero Dios tiene tanta misericordia de mí que todavía me mantiene firme aquí en el seminario. En estos 90 días que estoy dentro, he conocido muchas historias, muchas dificultades también de los hermanos que salgo a compartir con ellos. Pero de verdad que veo en su corazón también la palabra de Dios, porque ellos a pesar de las dificultades avanzan. Y eso para mí es un gran ejemplo. Ahí veo que Dios está trabajando, porque no solamente veo su vida de ustedes, sino veo la vida de mi familia, la vida mía, la vida mía también la veo con diferentes problemas y situaciones que tienen ustedes. De verdad que yo decía con este versículo, ya Dios me conocía desde que me estaba formando en el vientre de mi madre. Y es algo muy fundamental porque pese a todas las dificultades, a todas las cosas que he pasado, Dios siempre me cuidaba. Y hoy lo entiendo, porque tiene un propósito conmigo. Y de verdad que yo, si aún no he encontrado al 100% a Dios, Dios a mí me ha encontrado. Y por eso estoy muy feliz, porque está trabajando en mi vida, así como también en la vida de ustedes. He hecho el viaje por la fe, que mayormente lo conocemos, el viaje sin dinero. De verdad que yo salí con la fe al 100% de acá de la iglesia, porque era una buena experiencia para mí, porque iba a tener mucho que contar. Pero estando ya en el lugar designado en Tarija, empecé a querer perder la fe, porque veía todo con mi vista, porque no teníamos dinero, no teníamos comodidades, y teníamos que caminar mucho. Y a mí en lo personal no me gusta caminar. O bueno, no me gustaba porque ahora ya lo acepto. Hasta ya puedo ir hasta el alto a pie. Ya lo he comprobado. Así que estoy muy feliz, ¿no? Eso es lo que me da también Dios, ¿no? Aprender a humillar el corazón. A veces no queremos humillar el corazón. Yo, en lo personal, no quería humillar el corazón. Siempre era soberbio. Pero por eso Dios me trajo aquí, ¿no? Porque tengo esa dificultad. Pero aún así, Dios es misericordioso conmigo, porque estoy todavía en el seminario. Puedo tener muchas dificultades, pero aún así Él me permite avanzar. Por eso yo quería compartir este corazón con ustedes, porque de verdad que estoy muy feliz. Fueron 90 días, tal vez serán 100 días, 150 días, 200 días van a pasar, pero yo estoy muy feliz, porque Dios sé que está conmigo y me está mostrando su obra a través de mi vida. Puede faltarme algunas cosas materiales, pero la palabra todos los días aquí, dentro del seminario, no nos falta. Y eso de verdad que puede anular cualquier pensamiento que tengamos, porque los pensamientos que se me vienen, he entendido que son de Satanás, que solamente el diablo nos pone un pensamiento que nos hace dudar a veces de nuestra fe, de nuestro camino nos quiere sacar. Pero La palabra de Dios todos los días en la hora piadosa corta esos pensamientos, nos los anulan. Es importante que escuchemos la palabra. Yo soy feliz también al escucharlos a ustedes con su testimonio cuando voy a visitarlo a su casa, cada hermano, y poder llevarle la palabra, porque así como ustedes son felices, yo también lo puedo hacer, viendo que Dios está trabajando con su vida. Esto me permite avanzar, esto me permite realmente consolidar aún más el amor hacia mi familia, porque sé que Dios está trabajando en ello. Y la felicidad que tengo hoy, quiero transmitírsela a ustedes, porque mi padre está bien, mis hermanos están bien. Pueden tener dificultades, pero sé que Dios va a trabajar en su vida de todos y cada uno de ellos. Gracias. Sí, muchas gracias. Esta noche hay alguien más que quiera pasar a testificar. Sí. Entonces, si no hay, vamos a pasar al tiempo de las presentaciones. Amén. Vamos a invitar al hermano Deimar, nos va a interpretar dos alabanzas, que sería de mí y una alabanza más. Y también quiero pedir a todos los hermanos que estamos presentes en el culto, por favor, poder apagar sus celulares o ponerlos en modo vibración, esto para no causar interrupciones, ¿sí?, durante el culto, por favor. Y también entre los hermanos que están conectados o tal vez a través de alguna frecuencia en Jerusalén Radio, también, ¿no?, tomar una posición adecuada junto a su Biblia para poder escuchar la palabra de Dios, ¿sí?, a través de su siervo. Entonces vamos a dar, por favor, fuertes aplausos al hermano Deimer. Sí, buenas noches con todos los hermanos. Sí, estoy un poco nervioso de mucho tiempo. Dios me permite también poder alabar en esta noche. Yo quería alabar esta canción que me gusta muchísimo, se llama ¿Qué sería de mí? Porque ¿qué sería de mí si no estuviera con el apoyo de Dios? ¿Qué sería de mí si Dios no me guardara mi vida? ¿Qué sería de mí si Dios no estuviera conmigo? ¿Qué sería de mí si no me hubieras perdonado? ¿Dónde estaría hoy si no me hubieras alcanzado? Tendría un vacío en mi corazón, vagaría sin rumbo, sin dirección. Si no fuera por tu gracia y por tu amor. Si no fuera por tu gracia y por tu amor, sería como un pájaro herido que se muere en el suelo. Sería como ciervo que brama por agua en el desierto. Si no fuera por tu gracia y por tu amor. Si no fuera por tu gracia, por tu amor. ¿Qué sería de mí si no me hubieras perdonado? ¿Dónde estaría hoy si no me hubieras alcanzado? Tendría un vacío en mi corazón, vagaría sin rumbo, sin dirección. Si no fuera por tu gracia, por tu amor. Si no fuera por tu gracia, por tu amor. Sería como un pájaro herido que se muere en el suelo. Sería como ciervo que brama por agua en el desierto. Si no fuera por tu gracia y por tu amor. Si no fuera por tu gracia, por tu amor. Si no fuera por tu gracia, por tu amor. La siguiente alabanza se llama Jesucristo basta. ¿Por qué Jesucristo basta en mi vida para que yo pueda ser feliz? Para que se llene mi corazón. Tal vez muchas personas han buscado diferentes cosas para refugiarse, ¿no?, en el mundo, pero solo Jesucristo basta en mi corazón, me da la felicidad, todo. Sí. Nuestros corazones insaciables son hasta que conocen al Salvador. Tal y como somos nos amó. Hoy nos acercamos sin temor. Él es el agua que al beber nunca más tendremos sed. Jesucristo basta, Jesucristo basta. Mi castigo recibió y su herencia me entregó. Jesucristo basta, Jesucristo basta. Fuimos alcanzados por su grande amor. Con brazos abiertos nos recibe hoy. Tal y como somos nos amó. Hoy nos acercamos sin temor. Él es el agua que al beber nunca más tendremos sed. Jesucristo basta, Jesucristo basta. Mi castigo recibió y su herencia me entregó. Jesucristo basta, Jesucristo basta. Gracias. Sí, ahora sí vamos a escuchar la palabra de Dios, hermanos. Vamos a preparar nuestro corazón, amén. Abriendo nuestro corazón, vamos a escuchar la palabra. Adelante, pastor. Allinchis hermanos, imaynataq uyarinkichis, hinallataq ichari kawsayninchispis practicaspa. Ari Tata Dios ñawpanpi imantachus pastor parlawanchis tigre manta ichari. Yachankichis imatataq tigre hap'in waj animalta. Ari manaraj chay waj uywata hap'ishaspa ari k'umuykuspa ichari ñawpaqta qayllaykuytawan. Chanta k'umuykuytawan chanta imatataq ruwan? Katari hina ichari k'umuykuspa kalmitawan puriytawan ajinamanta. Ari pay sutikunpis rey ichari rey de la selva hinata chanta yarqhaqtin ari pay hap'irpayta munan chanta k'umuykuytawan hinata qayllaykuspa uchikan millay ichari mana katiripaschu astawanpis k'umuykuytawan pampaman k'umuykuspa qayllan chanta chay taripashaspa imatataq ruwan? Chaypi pacha t'ijurin tukuy kallpanwan chanta chay uyarispa chay televisionpipis ari mana tukuynintachu hap'in ima wakin kutipis mana hap'iy atinchu. Qankuna rijunkichischu televisionpi imamantataq tigre hap'in? Ari nuqanchis chayta yachanchis astawanpis uj p'unchay pastornin hinallatataq kawsayninchispis ninku wakin tatasninqa ah mana nuqa creenichu ah nuqa kani carnal nin ichari astawanpis chayta nuqanchis sapa kuti kikinta ruwaspa ari yachasunman tigre hina ichari tigre manaraj hap'ishaspa k'umuykuni ichari chanta qayllarispa pakaysitullamanta chanta pastor hinata nillataq chay tigre ujkuta arrepentikusqa nin ah mayk'ajkamataq kawsasaj ah nuqa tigre kani mayk'ajkamataq k'umuykusaj ah mana hinata kawsayta munanichu nispa chanta q'ayantinmantapacha phishqa horasmantapacha ima horastataq rich'arin chay tigre 5 horas imatataq chanta ruwan chanta 1 2 uj uj iskay uj iskay ajinata t'ijurispa chanta ajinata t'ijurispa chay tigre chanta pachaj metros ajina sayk'uspa ah nuqa astawan t'ikunay tiyan chanta sapa p'unchay ima horastataq rich'arin ima horastataq phishqa horas imatataq ruwan uj iskay uj iskay ajinata tigre t'ijurispa chanta uj killa pachaj metros iskay killa iskay pachaj metros kinsa killa kinsa pachaj metros chanta phishqa killas uj kilómetro ichari ajinata chanta uj p'unchay ah chay mikhunay chanta manaña k'umuykunchu wau chanta t'ijurin uyway chari t'ijurin t'ijurin ari tigre hina parlan ichari wau chanta uywata ah qan t'ijuy ñawpaqta nin chanta uywa chay tigre rijustawan ari t'ijurin chanta tigre imanantaq chanta tigre t'ijuy qallarillantaq ichari chanta imataq pasan uywa t'ijurin chanta qhipanpi tigre apuritata t'ijurispa ladonta ay apuritata t'ijuri apuritata t'ijuy ari chay chistoso ichari hermanos uj tigre ajinata ichari hinallataq hermanospis ah mayk'ajkamataq kawsasaj nin mayk'ajkamataq nuqa hina kasaj pay nin carnal kanispa qankunapis hinata sientenkinchis sientekunkichis chanta arrepientekuspa tigrepis practican t'ijurispa cristianospis practicallantaq imaynatataq practican ari cristianos imaynatataq practicanku paykuna astawan Creeyninku wiñarinanpaq yaykuspa ichari maypicha ñak'ariykuna kan chayman ashkhas pakayukunku munayninkuman hina kawsanankupaq ari imatataq chay tigre hap'ina karqa ahina pakayukuspa ichari k'umuykuspa chanta t'iju t'iju chanta mana hap'iy atispa ari chanta pastor imaynatataq yachachiwaranchis cristianospis ari wiñayta atillankutaq imatataq wiñay atin ari creeyninku chanta creespa tukuy imata ruway atinkuman ah mayk'aqkamataq kawsasaq ah nuqa mana atinichu ahinata ah manaña astawan kawsay munanichu qankuna hina reparakunkichis chay ñawpaqta ari chay tigre hina arrepientekuspa chanta q'ayantin imatataq ruwan t'ijuyta qallarispa ichari uj killa iskay killa kinsa killa tawa phishqa ari mana tigre hinachu ichari astawanpis imayna tigre hinataq kunan chay waj tigre hina chiri qankuna mana chay hina kawsay munankichis ari ahintachu kawsayta munankichis ari practicaspa ah noqapas kani cristiano mayk'aqkamataq kawsasaq uj wata phishqa chunka iskay chunka kinsa chunka ah mayk'aqkamataq ah palacio mana chay kanchu ah mayk'aqkamataq palacio kanchu noqa llimphu kani tata Dios pata churi astawanpis kawsaynin hermanospata ahina k'umuykuspa ñak'ariyamun ahina k'umuykuspa ay mana atikunchu mana atinichu ah mana ninpaq sirvinichu ari mayk'aqkamataq kawsasaq chanta chayamuqtin ari arrepientekunaykichis tiyan ichari amén entiendenkichischu ah qankunapis hina tarinkichisñachu tigraytañachu munankichis imatataq ruwanaykichis tiyan ari practicaspa imatataq hermanos practicananku tiyan maypicha ñak'ariykuna kan chayman rinaykichis tiyan chanta uj kuti iskay kuti kinsa kuti chunka kutis ahinata practicaspa creeyniykichis astawan wiñarinqa ashkhas ninku mana yachanichu astawanpis practicaspa yachanman ichari ah noqa mana kallpachkani astawanpis practicaspa noqapis ruwayman mana ari tata Dios siervullanchu pastoresllachu qankunapis yachaspa ruwayta atinman amén ari manachu amén ahinatachu kawsayta munankichis kunan ch'isi qhawarisunchis Génesis librota capítulo 15 mantapacha. Capítulo 15 mantapacha, versículo mantapacha, ñawrisunchis. Katareqa may hina yuyaysapa kara tata Diospa tukuy monte animalesta ruwasqasninmanta nisqaqa chanta payqa warmita tapurqa huertopi kaq tukuynin sach'aspa poqoyninta ama mikhunkichischu nispachu Dios nisunkichis nispa warmitaq kutichirqa atiyku mikhuyta tukuynin sach'aspata poqoyninta huerta chawpipi kaq sach'asllamanta Diosqa niwayku amapuni mikhunaykuta ni lluqchirinaykutapis chaymantachus mikhunkichis chayqa wañunkichis niwayku kataritaqri warmita nirqa chayqa mana hinachu mana Wañunkichischu. Dios allinta yachan chay sach'aj poqoyninta mikhuspa sumaj yachayniyojman tukunaykichista. Ajinamanta chaywan kajkunaqa Dios hina kankichis, yachankichistaj imachus allin kajta mana allin kajtapis, nispa. Warmeqa sach'ata qhawarerqa mikhunapaj hina moq'eyta jinallataj chayta mikhuykuspa imatapis yachananpaj hina kasqanta. Ujnin poqoyninta t'ipispataj mikhuykorqa, qosanmanpis jaywarqa, paypis mikhuykullarqataj. Chayratopachataj ujllapi ñawisninku kicharikukunmanpis hina reparakorqanku q'alalla kashasqankuta. Chayrayku higo laqhemanta p'achasta sirakorqanku, chaywantaj mayt'ukorqanku. Chanta qhareqa warmiman uyarerqanku Tata Diospa purisqanta ch'isiyay wayra wayrapi huerto ukhupi kayman jaqayman purishajta. Paykunataj usqhay usqhayta huerta ukhupi pakaykukorqanku sach'as ukhuman. Tata Diostajri qharita wajyarqa, maypitaj kashanki, nispa. Qharitaj kuticherqa, uyarerqayku huerta ukhupi purishajta, jinataj manchachikorqayku q'alalla kaspa, chayrayku pakaykakamorqani, nispa. Dios tata, pitaj nisunki? Dios taporqa, pitaj nisunki q'alalla kasqaykitari? Chay sach'aj poqoynintachu amapuni mikhunkichu nisqaytachu mikhorqanki, nispa. Chay qharitaj kuticherqa, qanpa qowasqayki warmi chay sach'aj poqoyninta qowarqa, noqataj mikhuykorqani, nispa. Chanta Tata Dios warmita taporqa, imatataj ruwarqankiri, nispa. Paytaj kuticherqa, katari ch'awkiyawan, chayrayku mikhorqani chay sach'aj poqoyninta, nispa. Tata Dios nerqa katariman, chayta ruwasqaykirayku kunanqa maldecisqa kanki tukuy uywaspa, tukuy monte animalespa chawpinpiwan. Kunanmanta jaqaymanqa qhatatakuspa purinki, jallp'atataj mikhunki tukuy kawsayniykipi. Qantawan warmitawan chejnichisqaykichis, jinallatataj mirayniykiwan mirayninwanpis chejninakonqanku. Mirayninwan umaykita saruspa p'altarparenqa, qantaj chaki talonninmanta khaninki, nispa. Ari kaykama ñawrinchis. Kunan ch'isi Génesis capítulo 15 ashkha kutiyarinchis chari hermanos wakin ari chiqamantaña yachanku kay Génesis capítulo 15ta. Génesis lloqsishan ichari kaypi qallarin Génesis capítulo 15pi imataq qallarin? Génesis capítulo 1 iskay chaykama allinlla kaspa, allin kawsaylla kaspa kusikuypi. Ari Génesis capítulo iskaykama chanta Génesis capítulo 15 mañakuytawan chaypi tukuy ima p'akikuspa kawsayninchispipis uj tiempo sumaq kanchis kusikuypi. Chanta kawsayninchikmanpis chayamunchu manachu ñak'ariy, chantapis imataq chayamullantaj? Imaraykutaj chayamun? Kaypi nishan Génesis capítulo 15pi chaypi nishan imaraykutaq kay kusikuy tukukun chaymanta. Huerto de Edén chaypi imaraynamantataq nishan wakin hermanos kaypi pitaq kutichinman imaraykutaq chay kusikuy p'akikun chay Tukuy kusikuy munankupis munanchis ichari kusikuypi kawsayta mana ñak'ariykunawan chaymanta tukuy suyakuywan ahinata kawsayta munanchis astawanpis kay Génesis libro nejta parlashawanchis capítulo 15 yaykuspas chaypi sinch'imanta nishawanchis imaynatataq p'akikun kay kusikuy chaymanta chantapis ñak'ariypi kaspa urmachisqa kaspa kawsan chaypis willashallantaq wakinpis ninku imaraykutaq kay pasan mana entiendenichu nin imaraykutaq kay kan chanta Génesis capítulo 15 nejta ari hermanos kuskamanta uyarispa ichari kaypi rihuyatinchis qhawarispa qankuna imatataq ninkis imaynata t'ukrinkis kuskamanta ñawrinchis ichari capítulo 15ta imaraykutaq p'akikun chay kusikuy chay allin kawsay qankuna imatataq ninkichis imaraykutaq p'akikun hucha nejta ichari hucha nejta capítulo 15pi yaykumun hucha ichari chay hucha yaykumusqanraqta chay hucha kay pachaman yaykumuspa noqanchispi p'akikun tukuy kusikuy qhawarisunchis. Romanos capítulo 5mantapacha versículo 12mantapacha chaypi nishan uj runanejta hucha kay pachaman yaykumurqa hucharaykutaq wañuypis tiyan ajinamanta wañuyqa tukuy runasman chayarqa tukuyninku huchallikusqankurayku ari kay Romanos capítulo 5nejta kaymanta parlashan Génesis capítulo 15pi yaykumun hucha ichari kay pachaman hinallataq kawsayninchismanpis sunqunchispi Romanos capítulo 5pi astawan sut'inchashawanchis imantataq kay pachaman noqanchisman hucha yaykumusqanmanta Romanos 5pi ima nishantaq imatataq yaykumun uj runanejta hucha kay pachaman yaykumurqa hucharaykutaq wañuypis tiyan ari kay hucha Bibliaman hina nishan ichari yaykumun nin qankuna iglesiaman yaykumunkinchischu manaraq yaykumushaspa maypitaq kasharankichis callepi ichari ari hawapi kasharankichis ichari hawapi iglesiaman chanta punku kicharispa yaykumunkichis ichari kaypipis hinallamantataq hucha yaykumun nin chanta manaraq yaykumushaspa maypitaq hucha kashara hawapi entiendeatinkichischu hawapi kashara ashkhas ninku hucha ari khuchichakuna wañuchina suwana ahinata t'ukurinku astawanpis kaypi ñawirispa yaykumun nin hucha yaykumun ichari ari manapis uj runa hinachu ichari yaykumulasin astawanpis yaykumun nishan mana noqanchischu t'ukurinchis suwayta wañuchiyta hap'ispa wañuchispa mana chaychu chaypi saqra ichari astawanpis Bibliapi nishawanchis yaykumun nispa manaraq yaykumushaspa maypitaq kashara hawapi ari kay capítulo 5pi uchkhata wañurispa nishawanchis ahinamanta wañuyqa tukuy runasman chayarqa nishan tukuyninku huchallikusqankurayku ari chay huchanejta wañuypis chayamullantaq ari chay hucha hawapi kashara chanta yaykumuytawan chaypipis chayamullantaq wañuypis chanta Génesis capítulo 15pipis hinallamantataq kaypi Adanwan Evawan huerto de Edén chaypi kaspa piwantaq kasharanku ari chanta Adán Eva huerto de Edenpi kaspa piwantaq kasharanku Dioswan Ari Dios creaspa khuskamanta paykuna kaspa chanta huerto de Edén chaypi kashaqtinku. Ari chanta Diospa Adán Eva imatataq haywan tukuy munaykunata. Chanta Adán Eva imatataq ruwanku hap'ikuspa Tata Diosmanta palabranta. Ajinamanta kawsayninku kusisqa kaspa. Ari wakin kuti hamuspa ñak'ariykuna. Chanta Tata Dioswan kashaspa tarikuspa mana ari mana ñak'ariy karachu. Ari mana ñak'ariy kaspa imaraykutaq mana ñak'ariy karachu khuskamanta kaspa chaypi hap'ispa chanta hap'iytawan. Ari Bibliapipis nishallantaq. Imatataq hap'ispa nin Tata Dios yachachispa Adán Eva hap'ispa ajinamanta Bibliapi nishawanchis ichari imaynatataq nishawanchis chayniqta Tata Dios yanapaspa pusaspa palabranta Adán Eva imatataq ruwanku hap'inku palabranta yachayninta hap'ikuspa ajinamanta Biblia imanintaq qhawarisunchis. Génesis capítulo iskaymantapacha iskay chunka tawayuq Génesis capítulo iskaymantapacha versículo iskay chunka tawayuqmanta tarinkichischu ari qankuna ñawiriychis hermanos. Chayrayku qhariqa tanta mamantawan saqinqa warmimantaq uqchakunqa iskayninkutaq uj runa hinalla kanqanku. Ari Tata Dios palabranta qhawaspa Adán Eva imatataq ruwanku hap'ikunku chanta palabranta hap'ikuytawan chay niyta munashan versículo 24pi 24pi imataq qhalasa kashan. Ari kaypi kashan Evangelista Emilio. Ari huertopi Tata Dios palabranta haywaspa Ari ejemplo Génesis capítulo iskaypi versículo 24pi imaytaq qhalasa kashan. Ari ujlla uj runa hinalla kanqanku nishan imatataq niyta munan ujlla kanqanku. Ari chaykus Tata Dios ruspita ñawpaqta pitaq rurarqa Adán chanta tukuy ima haywaspa aswanpas huk p'unchay qhawarispa Adán ari soltero kaspa ichari ari chanta qhawaspa tukuy uywa tiyapurqa pareja Adanta ari soltero sapallan kaspa imatataq ruwashan ari ismuykushan ichari chanta Tata Dios paypaq nin ari ayudayta chanta puñurpachitawan imanataq tharapin urquytawan chanta aychawan churaykus chayta pitaq losin ari Evangelista Patricia losin chanta Tata Dios imatataq ruwan hap'itawan ari chanta hap'itawan ari haywaspa chayta Evangelista Emilio Evangelista qhawarispa imanantaq? 10.000 voltajes electricidad ichari. Chanta imatataq ruwan evangelista Emilio? Ari tata Dios apamun chanta jaywan ichari. Adán imatataq ruwan? Hap'in chayniyta munan. Uj runa hinalla kanqankuni Adanwan Evawan uj runa hinalla kaspa. Uj p'unchay evangelista soltero kaspa ichari. Soltero llank'aspa pay profesional ashkha qolqe ganaspa Santa Cruzpi. Chanta uj p'unchay pastor La Pazmanta parlaspa pastor kaypi kan uj soltero ismuykushan Santa Cruzpi. Ah, Santa Cruzpichu ismuykushan? Ah, La Pazpipis kallantaq waj ismushan. Ah, kusapasha nispa ajinata pastores pura ari entrevista uj p'unchay maypitaq rurayku entrevistata? Cochabambapi ari uj restaurante chaypi uj evento pasaspa chanta ari jaywaspa chanta p'itawan evangelista Emilio imatataq ruran? Ari evangelista hap'in hap'inkichari ari chanta evangelista hap'ijtin imaynataq kanman? Uj runa hinalla kanku. Evangelista Patriciapis uj p'unchay hap'illanta pitataq hap'in? Pastor obligan. Evangelista Patriciapis hap'illantaq ichari pitataq hap'in? Ari evangelista Emilia. Chanta hap'ispa uj runa hinalla kaspa. Ari ujlla kaspa. Ari Bibliapi ujllapala mana iskaychu ichari qankuna rinkichis educación para la familia 1 más 1 1 ichari. Ari ajina ujchakus mayk'ataq uj kanman? Tata Dios ruwaspa Evata chanta jaywan pimantaq Adanman. Chanta Adán imatataq ruwan? Hap'ikun pitataq hap'ikun? Evata Evapis. Ari ajina tata Dios nisqanta hap'ikun palabranta ajinamanta khuskachakuspa ichari. Chayraykus uj runa hinalla kaspa ari. Imatataq niyta munani hucha yaykumun chanta manara yaykumun maypitaq hucha kashara? Hawapi ichari hawapi chaymanta yaykumun imatataq niyta munan yaykumun? Hap'in entendiatinkichishchu ari Paypitaq Eva. Chanta katari qayllaspa pitaq katari. Ari chanta capítulo 15 katari qayllaspa Evaman. Chanta imanintaq katari parlan parlaspa parlaspa katari parlaspa mijuy. Mana wañunkichu ishari mana wañunkichu ajinata parlaspa paleatinkichu serpiente hina. Ari ajinata katari katari parlanichari imanintaq katari mana wañunkichu chayllatachu parlara. Ah, mana wañunkichu qampis Dios hina kanki nispa. Chanta uyariytawan katari parlaspa Eva uyarira ishari kunan astawan importante Eva katari parlan mijuy mana wañunkichu chanta qan kanki tata Dios hina chanta Eva uyariytawan chanta Eva imanarataq chay sach'aqa. Ari Eva chay sach'aqa harispa misk'i rihukurqa. Chanta hap'itawan mikhunichari. Ari mikhunñanchari imaraykutaq mikhun. Imaraykutaq mikhurqa. Ari ñawpaqta Adán karachanta pitaq Eva. Tata Dios Adán. Payana payniyki chanta Adán imatataq ruwan. Pay nuqaq tulluymanta nuqaq aychaymanta ajinata hap'irqachari chanta uj runa hinalla kanku hinallataq kunan kataripis imatataq parlan mana wañunkichu mijuy. Tata Dios hina kanki chanta Eva imatataq ruwan. Hap'ikun pitataq hap'in ari katarita hap'ispa chaymanta imatataq ruwan uj runa hinalla kaspa chaymanta imatataq ruwan Eva imatataq qhawashan imatataq qhawashan imaynataq rihukun. Ari chay munanapaq hina chay mikhuspa wañun. Ah, kunan nuqa venenota haywaspa qankuna wasiykichis tiyapusunkichis huk'uchas qankuna veneno haywankichischu ajinata hich'aspa. Huk'uchimantataq wañun manachu qankuna huk'ucha rihunkichischu veneno uhyaykuspa. Santa Cruzpi ashka huk'uchas kan iglesiaspi iglesiapi chanta trampa ruwaspa. Ama tramparaychichu tukuy ch'isi qhaparin. Chanta q'ayantin mana riyta munaspa. Astawan allin veneno chanta ch'inllamanta ichari chayman chay kutimantapacha cambiaspa venenota. Chanta nuqa ujtarani uj k'uchami veneno ujyaykuyta wañurpasqa. Qankuna yachankichis imaynachus? Ari huk k'uchapis hinallataq sinqan siminmanta yawar lluqsispa. Qallunpis urquspa. Ari runa hina. Ari qankunaman veneno haywaspa allinmantachu rikun? Mana ichari Tata Dios nin ichari wañunki chaqamanta wañunki nispa chanta khuskachakuspa ari katrun ma wañunkichu Eva qan Tata Dios hina kanki chanta Eva chayta hap'ikuspa chanta hap'ikuytin imataq pasan uj aycha hinalla kanku uj runa hinalla kaspa chanta Eva chay sach'aqa qhawarispa imataq rikukun? Imaraykutaq allinmanta rikukun? Katari ichari Eva chay chay misk'i qan Tata Dios hina kanki ñawisniyki kicharisqa kanqa ari chanta uj aychaqlla kaspa. Ari chay rikuspa sumaqmanta rikun mikhunapaq hina chantapis yachayniyuq kanapaq chanta mikhun ichari imaynatataq mikhun mikhuy mikhunña ichari kunan ari necesitanchis qharita. Kunan Eva piwantaq ujchakun katariwan chanta imatataq ruwan? Mikhun ichari chanta mikhuyta imatataq ruwan? Eva chanta imatataq ruwan? Paypurtin khuska purin. Chanta imanintaq? Munasqay mikhuy mana wañunkichu qan Tata Dios hina kanki. Chanta haywaspa Adán imatataq ruwan? Mikhunchu? Eva imatataq parlan? Parlan ichari? Adán imatataq ruwan? Ñawpaqta hap'ispa. Adán hap'in ichari? Ajinamanta uj kaspa chanta mikhuyta imatataq ruwan? Chanta mikhuytawan imaynataq reparakun? Chanta mikhuytawan p'inqakun chayri imaraykutaq p'inqakun? Imaraykus q'alalla kashan ichari imanintaq chanta q'alalla kaspa? Imatataq ruwanan tiyan? Adán reparakuspa q'alalla kashasqanta, Evapis reparakullantaq q'alalla kashasqanta. Chanta ñawpaqta imaynataq kashara? Ñawpaqta q'alalla kaspa p'inqakurachu? Maymantataq chay chayamura? Imataq hatari? Ari uj runa hinalla kasharqa chari piwantaq kashara. ¿Entiendetinkichis, hermanos? Ari katari chari katari parlaspa supay parlan ari ujlla kaspa chanta p'enqakun chanta supay imanitaq p'enqaypi kashanki Adán p'enqaypi kashankiqa imatataq ruwashanki chanta puritata ari kinsantinku chay kutimanta pacha piwantaq purin ujlla kanku chari chanta chanta paykuna pakakuspa pakakunku chari ari pakakuspa chanta rikhurimun pitaq rikhurimun Dios ichari noqa kani Dios chanta qhawarispa chanta tata Dios ruwaqtin ari sapallan karqa chanta qhawarispa sapallan kaqtin chanta Adanpaq ruwarqa yanapayninta chanta iskayninku tata Dios riqsinku chanta qhawarispa kunan piwantaq kashan mashkhataq kanku kinsa khuskalla kashanku ñawpaqta iskaylla kara ichari ari Romanos capítulo phishqapi nishan hucha yaykumun maypitaq kashan ari ñawpaq iskaylla kara paytaq hawapi kasharqa chanta yaykumun imatataq yaykumun imaynatataq yaykumun mana wañunkichu mikhuy tata Dios hina kanki ari chay pantachiyninnejta yuyayninnejta chanta yaykuspa kutin maymantaq yaykun Adanpata Evaqtawan kawsayninman chaymantapacha ujlla kaspa chayrayku Dios qhawarispa ari iskayras chanta ujtawan riqhitan pitaq pay ni pitaq pay p'enqaypi kashanki Adán p'enqaypi kashanki pakakuy ari chanta pay tukuynejaq pusan pay riqtin paypis ari tata Dios qhawarispa wajina karchaykus wajyarqa chari imatataq wajyarqa Adán chanta imataq pasa tata Dios wajyaspa Adanta ari chanta ari Dios chanta kusikuypi Adán chanta chaypi tata Dios wajyaspa Adán imaraykutaq pakayukuranku qankuna p'enqaykushanki isq'alalla imaynataq tata Dios ñawpaqinpi riwaqchis Arita yachaspa mana Adanmanta kasqanta astawanpis. Chanta tata tapis pitaq yachachisunki Adán. Ari, ¿entiende hermanos? Pay ni chari. Ari pitaq yachacharqa. Ari chanta tata Dios eriton Adán manapash pitaq. Ari chanta bla ana qaparinchis seminarista hinallataq qankunapis intachiruwankichis. Chanta tata Dios ujmanta ujichar Adán maypitaq kashanki pitaq nisarqa chanta warmin. Ari qankuna tapurinkichis. Ari Tata Dios los pachanta munay te imataq munay. Ari Tata Dios yachita imataq yachita manara Adán Eva. Ari chanta Tata Dios maldice España k'ariwan chantapis. Qhawarisunchis ñawpakaq ñawpakaq Corintios librota. Ñawpakaq Corintios librota capítulo suqtamanta pacha. Ñawpakaq Corintios capítulo suqtamanta pacha. Ari ñawpakaq Corintios capítulo pishqamanta pacha versículo chunka suqtayuqmanta pacha. Mana yachankichis qankunaq cuerpoykichisqa Cristo cuerponmanta kasqanta chayqa Cristo cuerponmanta chay chuspachu phisu warmiq cuerponman ujchaykunman nimarayku. Ari kaypi ñawirispa ari qankuna cuerpoykichis tiyapusunkichischu manachu yachankichis qankunaq cuerpoykichispis Cristo cuerponmanta kasqanta. Chay Cristo cuerponmanta chay qhechuspachu phisu warmiq cuerponman ujchaykunman nimarayku. ¿Entienden hermanos? Muchas difícil, versículo chunka suqtaypi astawan parlashan. Chunka suqtayuqpi chayri manachu yachankichis pichus phisu warmiwan puñuykuqqa paywan uj cuerpollan tukusqayta Diosmanta qillqasqa pinin. Ari kaypi kan wayna tukuy mana niqchanta kayta warmi qhawarispa k'achitu mananapaq hina chanta kaypis warmi imanantaq imatataq ruwan ari phis warmi imatataq niyta munan. Ari chanta chay warmi qhawarispa mana munanchu ichari. Chanta chay phis warmi imatataq munan? Ari qullqita. Chanta imatataq ruwan? Hamuy nin. Ari hina waqyan ichari. Chanta chay wayna ari munakuspa k'achitu munakuwanchik hina hamuy niwan munakuwan. Munakunchu manachu? Mana munanchu. Imatataq munan? Ari qullqillata munan ichari. Chay wayna ima nintaq? Pay hamuy nin. Ari nuqa sumaqmanta kani. Chanta chaypi rispa. Chanta imatataq ruwan? Ari ujlla kanqanku mana iskaychu. Entiendiyatiykichis hermanos, ari chaypi ujchakuspa phis warmiwan uj aychalla. Ari ujchakun, imaynamantataq ujchakun? Supay parlaspa. Chanta nuqanchis imatataq ruwanchis? Hap'ikuspa chaypi ujchakun. Uj runa hinalla kaspa chaymanta pitaq kunan paykunapi kashan chanta ujchakuqtinku pitaq kunan paykunapi supay supaykunan chaypi kashan ari piwantaq ujchakun. Ari phis warmiwan uj waynawan chay kutimanta pitaq kunan ari apaykachan ram kay phis warmi ichari. Q'ayapis atimanta hamullaytaq nin. Ari q'aya hamullaytaq nin ichari ari hamusispa. Ari chanta pay wasinta ari ranqhaspa chanta warmi nisqanta uyarin. Imatataq ruwan? Kuskachakun chanta uj tiempo t'akun. Imaraykutaq t'akun? Imaraykutaq uj tiempo t'akun? Chanta warmi uyarinpaq chanta imanataq? Ari chanta warmi nisqanta ruwananpaq ima ruwan? Ari llank'aspa chanta imatataq ruwan? Ari imanintaq warmi astawan qullqita munan ichari? Ari apurata nin ichari. Ari chanta apuritata llank'ani apuritata ruwaspa. Chanta atiqmanta imanantaq? Chanta imanantaq kaypi? Kuskachakuspa uj aychalla. Pitaq kunan pusan hermanos? Ari phis warmi. Imarayku uj tiempo t'akun. Chanta watimanta llank'aspa. Imaraykutaq tiempo hina t'akun? Ari uyarinanpaq chanta watiqmanta ujchakuspa uj runa hinalla kanankupaq. Versículo chunka qanchisniyuq tiyapusunkichuk ñawirisunchis. Ajinata pichu Señorwan ujchakuqqa paywan espiritupi uj sunqulla kashan. Ari pichu Señorwan ujchakuqqa nisha imatataq ujchakun Señorwanri? Imaynatataq ujchakun Señorwan? Ari kay wayna imaynatataq ujchakurqa phis warmiwan? Payqa maynin ichari chanta uyariytawan qayllaspa chanta kuskachakun chanta chay wayna imatataq kuskachakun? Phis warmiwan uyarispa hap'in chanta Señor imatataq ujchakun? Ari chay wayna imatataq ujllakanman Señorwanri? Uyarispa astawanpis kuskamanta kaspa. Chanta uj tiempo t'akun imata tarwan. Chanta atiqmanta ripuspa chanta phis warmi ari mañakuspa imatataq mañakun chanta pay imata tarwan. Llank'aspa. Imaynatataq Señorwan ujllakanman? Chay kawsay kusikuychu? Kunan dólares ninkichiri. Kunan sayk'usqa watimanta kuskacha manakunchu phis warmiwan mana ichari. Ari imataq chayamun hina kawsaspari ñak'ari ichari chanta pay imatataq kunan munan? Mana kawsay munanchu chay kawsayta. Ari no ujchakuyta munani piwantaq Señorwan Tata Dioswan. Chay ratupi Tata Dios ujllaykuni ichari chanta pay hamun. Imaynatataq hamun? Ari Señorwan kutirimuspa pitataq t'aqan? Ari phis warmi manaña nispa chay kawsay ñak'ari. Ari chay kutimanta chanta phis warmi imanantaq? Waqyani ichari chanta kay runaranqachu manachu? Mana uyaranqachu chiri pay imatapas Emilio hamuy. Emilio hamuy nispa. Emilio ranqachu manachu? Imaraykutaq mana ranqachu? Piwantaq ujchakun? Ari Dioswan Señorwan ujchakun. Imatataq niyta munan? Ari manaña haqaymanta uyarinchu astawanpis pimantataq hap'in kaymanta ichari. Ari pay hap'in chiri hamuy nispa astawanpis Emilio. Ari Señormanta uyarispa. Entiende atinkichis ñawpak Corintios librota. Ari ñawpak Corintios capítulo 8 pacha versículo iskay chunka khuskamantaña urisunchis uj iskay 15. Diosqa preciowan rantikusurqachis chayrayku Diosta hatunchaychis cuerpoykichiswan. Ari Tata Dios rantikusarachis nishan ujlla kaspa. Ari kaypi imanintaq Dios preciowan rantikusarachis chayrayku Diosta hatunchaychis cuerpoykichiswan. Yupaychana chaypita yupaychana Diosta cuerponchiswan yupaychana Tata Diosta. Ari ujchasqa kanchis manaña. Ari piswarimanta uyarispa pimantata hermanos. Ari imaraykutaj pakaykuranku. Ari q'alalla kaspachu. Hap'ikuspa chaypimantataq supaymanta. Imaraykutaq manchachikun. Ari hap'ikuspa qhawarisunchis. Ari Tata Dios wajati imaraykutaq pakaykunkuri. Ari imaraykutaq paykuna sach'a laqhis sach'a laqhis imatataq ruwanku? Imaraykutaq paykuna sach'a laqhiswan p'achankuta ruwankuri? Imaraykutaq hinata paykuna ruwanku? Ari paykuna ujchakuspa ari p'inqaypi kay higo sach'a sumaqta shupakan. Mana unay tiempota shuchari hermanos. Ari hermanos Jeremías tiapasunkichischu. Jeremías qhawarisunchis. Jeremías capítulo iskaymantapacha versículo chunka 15mantapacha. Jeremías capítulo iskaymantapacha versículo chunka 15mantapacha yurisunchis. Aylluyqa iskay imaspi juchallin noqata saqerpariwanku uj ch'uwa kawsay juturi yaku jina kashajtiy allakorqankutaj qochasninkuta yuyasta yakusta mana sayachej qochasta. Ari imatataq Genesispi parlanchis juchaykuspa jap'ikuni chayri ujlla kaspa chaymanta karunchakuspa Tata Diosmanta. Ari chaypi llank'ani chari. Chanta Tata Diosmanta t'akuspa ruwan. Ari chanta jatun kanki. Imaraykutaq paykuna karunchakunku Tata Diosmanta. Ari chanta t'akuspa tukuy llank'a ari ni ima ruwaspa. Ari supay urmachiyta munaspa ni jayk'aq ari Tata Dioswan ujchakuspa. Ari ñapata kawsasaq noqa ruwasaq ajinata chanta karupi Tata Diosmanta kawsaspa. Ari kunanchis hermanos uyarispa ancha allinmanta qankunapis ujchakunkichis kunanchis qankuna uyarispa yuyaniykichisman hina. Ari chantiraspa fácil difícil fácil chari. Ari imaynata chaypiwan chakusqakun chayman hina hermanos. Ari paykunaka sumaq actores chari t'aqllarisunchis. Chanta tukuy ch'anapaj. Adán Eva t'aqasqa kaspa chanta katarin ujchakun chayrayku sap'ishanku hap'ikunku maldicionta. Arinaptispa tukuy ima lawsi noqamanta chay noqapis kayminta imaninta chay supay. Ari chaypi kutirispa chanta paykuna ari kutin pimataq kutin. Ari en su último versículo. Kaypi nishan Tata Diosqa p'achasta ruwaporqa animalespa qarasninkumanta. Ari Adán Eva sira paykuna siraranku sach'a laqhita charima chay sirvispa Tata Dios uj uywa wañuchiytawan chanta ari p'achata ruwaspa. Adán ñawpaqpimanta puriq supaywan icharichanta astawanpis supaypa instrumenton kani mana puriymunanichu chanta pay kutirimuspa Tata Diosman. Chanta imatataq Tata Dioswan ujchakunman. Noqa Tata Dios muris anta churin. Imaynatata Tata Dioswan ujchakun. Ari pay munaspa. Ari chanta kutirimunaspa Tata Dioswan ujchakuq Tata Diospis munallataq imatataq munan. Ari pay supaywan uchallichisqa kaspa Tata Dios llimpuchanan tiyan sinch'imanta llimpuchaspa chaykus imatataq ruwan uj uywa qhawaspa. Ari kaypi kashan uj uywa ichari se me está Reinaldo. Paypitaq uywa ichari imaraykutaq pay uywa. Ari uywa mana yuyashakuy munanchu ichari. Ari pay hina kawsan mikhuspa puñuspa. Ari Tata Dios rihun ari p'achallichinanpaq qhawarispa pay ari laqhawan sapa kuti cambios chayraykus uj uywata wañuchin ichari ari wañuchin chanta llawarichaspa. Ari wañun ichari wañun chanta imatataq ruwan qaran torjoytawan ari p'achallichinpimantaq Adanman. Chanta p'achallichin. Ajinata pitaq p'achallichin Tata Dios nishan Biblia Bibliaman hina Adán Adán churan pitaq churan Tata Dios churaspa paymantataq ruwan pay manachu nimata ruwan Tata Dios churajtin imatataq pay ruwan hap'ikun ichari hap'ikun chanta hap'ikuqtin uj aycha uj runa hinalla kaspa ajinamanta ujlla kara chantatijmanta Dios imatataq ruwan pay imatataq ruwan hap'ikun uj aychalla kanku. ¿Entendinkichis hermanos? Arriba tijmanta. Tata Dios imatataq ruwan Ari Dios imatataq ruwan Dios imatataq ruwan Adán imatataq ruwan ari hap'ikun tukuy Tata Dios ruwasqanta uj uj runa hinalla kanku chanta Tata Dios ajina p'achallichiy chaymantataq Adán qhasachan. Ari gustanchay hap'ikun mana gustanchay. Chanta pay qhasachaqtin p'achallichiyatinmanchu mana ichari Bibliaman hina kaychaqmanta ari p'achallichispa chanta imatataq ruwan pay hap'ikuspa imaynallatapis Tata Dios churan chanta pay hap'ikun inkamantapis ichari ari imaynatacha hap'ikusqanmi qankuna kunanmanta hap'ikuychis munayniykichista ujchakunkichis supaywan astawanpis qankuna hap'ikuspa Tata Diosmanta allinpis mana allinpis chay hap'ikuspa chanta uj runa hinalla kaspa chaymanta ujchakuspa Tata Dioswan Adán imayna kawsaytataq kawsan Tata Dios yupaychaspa kawsayninnejta cuerponiqta Tata Diospaqmi hermanos ari chay p'achallichiy Bibliaman hina kay imataq kay p'acha imataq ari noqanchista p'achallichiwanchis ichari manapis allin hinachu rikhurikun ichari astawanpis Tata Dios allinta ruwaspa runas qhasachan ichari chanta paykuna kikinkumanta ari huchankuta pakayta munanku sapa kuti chanta kawsayninta urmachis aswanpitaq pikunacha hap'ikunku hap'ikuqkunari uj runa hinalla kanqanku qankunapis hap'ikunkichischu chay p'achalliyta hap'ikunkichischu ari chayrayku qankunapis uj aychalla kaspa piwantaq Tata Dioswan ari Tata Dios Jesucristo llawninta haywaspa llimpuchaspa tukuyninta pitaq chayta hap'ikunqa ari hap'ikuspa Tata Dioswan kaspa chaymanta Jap'ikun. Imatataq jap'ikun? Tata Dios munayninman jina purispa chanta paykuna kanku. Tata Dios kamachisninku ari kunan ch'isi ari. Kunan ch'isi kaykama parlarisusqaypi tukuy ch'asunchis. La flota. Entonces, depende de su capacidad, pueden decidir. La fecha del evento empieza desde 1, luego hasta 4 de junio. Entonces, depende de habitaciones del hotel, diferente costo de entrada. Esa entrada todo cubre desde el al aeropuerto hasta hotel, transporte, alimentaciones, luego y todo, ¿no? Entrada. Entonces, desde el primer día, ¿no? Hasta el día 4 de junio, 4 noches. Luego al día siguiente, 5 de la mañana, salir del hotel, hotel ahí en el centro. Salir el día 5 de la mañana, justo el día 5 es domingo, el domingo. Entonces, en la iglesia va a hacer culto de la mañana. Luego, después, desde la tarde y la noche, libremente puede retornar a sus casas. ¿Sí? Entonces, fuera de esa fecha del evento, quiere llegar, luego quiere pasear. Entonces, todo eso por su cuenta era aparte, ¿sí? Pero desde 1 hasta 4 de junio, eso dentro de entrada todo cubre, transporte, alimentaciones, entrada, luego habitaciones. Sí, ¿me hago entender todos, hermanos? Sí, entonces alguien quiere hacer turismo, dentro del evento, por eso creo que último día va a ser en el centro, en un teatro, un evento, y aprovechar en el centro, poco conocer. Así creo que está preparando. Pero no está seguro, ¿no? Cuando confirma y avisaremos. Entonces ahí va a llegar el Coro Gracia, aunque no es miembros completos, el Coro Gracias, algunos miembros, luego Pastor Los Pa va a llegar. También hay programa, ahí va a inaugurar culto, templo de la iglesia de Argentina, como y por la visita del siervo. Luego también hay encuentro con el presidente de Argentina. Luego también último día es en el centro, un teatro, ahí estamos y planeando. Entonces los hermanos pueden orar. Entonces mi persona, yo viajaré poco adelantando. Mi esposa va a ir a Paraguay primero, que Paraguay también falta, ¿sí? Trabajadores. Entonces ahí mi esposa primero Paraguay, de Paraguay a Argentina, ahí encontraremos. Entonces, porque justo 3 países está realizando ese evento. Primero Paraguay, Argentina y Brasil. Por esa razón los ministros también están viajando con, antes, más antes, preparar, apoyar juntos. Luego también invitaremos, ¿no?, los pastores líderes. Hoy día también Pastor Marcelo, ¿no?, su matrimonio hasta un hermano joven de la Iglesia Generación de Fuego, ya se inscribieron, ya compraron vuelo, ¿no? Entonces ahí también Riberalta también, Sucre también. Muchos hermanos están, ¿sí?, inscribiendo, quieren viajar, ¿sí? Pero depende de su capacidad, ¿sí? Las informaciones están en la oficina. Por vuelo quiere o por la flota, hay diferentes maneras. Luego tal vez sus familias, parientes están en Argentina, entonces conversando con su familia puede hospedarse allá en su familia que está en Argentina, también está bien, si no hay problema. Solo entrada es cincuenta dólares, ¿sí? Entrada cincuenta dólares, pero ahí en la casa de su familia, sus conocidos, ahí se puede y no hay problemas. Ya todos, ¿está bien? Sí, cualquier duda también en la oficina puede consultar. Luego también en Bolivia, ¿no? Este año también Dios está trabajando y bastante, ¿no? Los lugares que no hay sede de iglesia, pero recibieron la salvación. Entonces va a estar, ah, perdón, Pastor André Huachani. Entonces pronto va a viajar a Tarija y va a realizarse. Ahí también algunos hermanos recibieron la salvación en Tarija. También y Potosí también sigue pidiendo, ¿sí? Ahí quiere que fundemos, enviemos sus siervos. No solamente ese lugar, varios lugares. También pronto va a realizar dentro de la cárcel, va a mostrar cantata navideña, ¿no? Película. Entonces desde La Paz empezando, todas las cárceles va a mostrar. Entonces ya confirmamos. Entonces ahí dentro de la cárcel también, predicando el evangelio. Además también, Cristo TV, ¿no? Los miércoles, hoy día, si antes de empezar el culto, 7 de la noche hasta 7:30, durante 30 minutos, estudio bíblico San Juan del Pastor Ospa. Luego los sábados, 6 de la tarde, está transmitiéndose. Aunque los hermanos tal vez, ¿por qué eso hace mucho gasto? Pero yo de vez en cuando algunos pastores y conversando por CLF, nuestro pastor y Cristo TV sale. Ah, yo he visto, dice, Pastor Ospa, dice. Ah, ¿usted ha visto canal? Se ha visto. Entonces también escuchan testimonio de Caranavi también. Los pastores y conocieron, era tu pastor saliendo en canal, dice. Varios pastores ahora. Entonces así, conociendo en Bolivia el siervo de Dios, cuando aquí llega en Bolivia, va a impactar, era ese siervo predicando el evangelio, todos los pastores, personas van a escuchar. Según esa esperanza, nosotros estamos avanzando por la fe. Claro, necesitamos apoyos, ofrendas, por eso los hermanos también desean participar, aunque no soy pastor, pero a través de ofrenda quiere apoyar, entonces ofrenda para evangelización. Ahí a Foli, ofrendando ese dinero, especialmente usaremos para evangelizar. Y también domingos, 7:30, culto dominical del Pastor Ospa, espiritual, ¿sí? Entonces, hasta que establezca completamente aquí en Bolivia, nosotros transmitimos, ¿no?, virtualmente la prédica dominical con Pastor Ospa, los domingos, 7:30. Entonces, los hermanos pueden aprovechar, invitar a nuestra familia, conocidos. También está abiertas inscripciones para los niños, academia de fútbol, ballet, luego danzas. A través de eventos y enseña, aprende, ¿verdad? No doblar. Luego unir era unir. Para unir con otros compañeros debe doblar. Unir, unión era. No se puede hacer según su manera, como instructor, maestros, luego guiando. Sí, por eso nosotros a través de academia queremos enseñar hasta la vida de creencia. Y también, como nosotros ya decidimos ofrenda decidida, hermanos, porque ustedes también están pensando, ¿no? Luego orando ante Dios. Entonces ahí en la oficina Alfoli tiene un papelito. Aquí puede anotar, ¿sí? Cuando decide ofrenda decidida, un monto nosotros hablamos ese Achachicala, ese lugar. Última reunión, ¿sí? Entonces nosotros quería bajar, pero el dueño al revés quería subir. Era. El tiempo también quería alargar y al revés quería reducir, máximo 6 meses. Entonces nosotros ya no más, nosotros 1.100.000 nada más, no se puede. Luego un año, sí. Entonces esa información va a hablar con su familia, luego va a responder. Entonces los hermanos también, si pido sus oraciones, luego también, si nosotros ese monto era, nosotros 1.100.000. Entonces ese monto ofrenda decidida, pensando a Dios, puede anotar, qué montos, dólares bolivianos, luego nombre tal. Si luego soy pertenezco en qué zona, zona 2 o no, aunque no sabe número de zona, pero mi guía nombres. Luego orando a Dios, Dios ya da efectivamente. Cuando mete al foli, ahí sin nombre. Entonces alguno también solamente número de zonas. Luego no recuerda número de zona, guía, nombre, ¿sí? Luego eso nomás y pone. Entonces alguno también, ¿sí? Y puso su nombre, ¿sí? Esta vez no hay problema, algunos sí puso, era puso. Entonces no hay problema esa parte. Entonces, según esa manera, nosotros estamos haciendo ofrenda decidida. Entonces, los hermanos, ahora, hasta ahora, como unos 30 hermanos ya decidieron. Luego, algunos ya, poco a poco, recibiendo de Dios, ofrendando. Todo ese monto juntando, si nosotros y queremos comprar. Entonces, los hermanos también orando pueden y preparar. Ya último también, ¿sí? Cochabamba también está, ¿sí? Ya compró. Entonces ahí también poco faltas. Entonces los hermanos también para iglesia Cochabamba pueden orar, si pido, ¿no? Si no solamente Cochabamba, ahora Santa Cruz y Palma Verde está construyendo. Iglesia Montero también, ¿sí? Entonces varios lugares yo veo Dios ahora, sí, guiando, trabajando. Necesitamos sus oraciones, sus apoyos. Entonces esa noche hasta aquí compartimos y voy a orar, luego terminamos. Después de orar mi persona, dos en dos, dos en dos y pueden orar, ¿sí? Los hermanos que están participando en sus casas también, después de orar mi persona, pueden orar dos en dos. Dios Padre, esa noche escuchando tu palabra, en verdad nosotros si descarriamos y alejamos, separamos de Dios por nuestros deseos. Mientras viviendo según nuestros deseos, nuestras maneras, como hemos sido como un instrumento de Satanás. Aparentemente trabaja, gana, come, disfruta, estudia, pero mientras está separado de Dios, somos recibiendo el pensamiento de Satanás. Dios Padre, esa noche, verdad, si fuimos engañados por mi deseo, mi pensamiento, luego unimos con este Satanás como instrumento de Satanás. Un tiempo está bien, pero un tiempo también llega dolores, miedos, sufrimientos. Lejos de Dios, como ese engaño de Satanás, va a exhortar, va a castigar, va a maldecir, va a voltar. Ahí engañando, aceptando, temblando, con miedos, escapándose, escondiéndose de Dios, de la iglesia, de siervo hemos vivido. Pero ya cansamos, no queremos vivir, queremos arrepentirlos. Luego queremos unirnos con usted, con Dios, recibiendo su palabra, su guía. Usted es mi Señor, usted es mi Padre verdaderos. Dios Padre, en verdad somos más necios, somos más malos en el mundo. Pero ¿por qué usted ama tanto a nosotros? Dando su Hijo Jesucristo, matando, crucificando en la cruz. Nos ha dado esa justicia, vistió a nosotros, sin nada era nada. Dios Padre, esas noches agradecemos. Luego en Bolivia hemos visto Dios cómo está abriendo en gran manera, cómo está trabajando grandemente. Necesitamos más seminaristas, más diáconos, más ancianos, más ministros, también más apoyos, obreros. Creemos Dios va a enviar. Esa noche también algunos hermanos, si tal vez sigue viviendo con deseo, pensamientos, alejado de Dios, tal vez tienen miedos, escondiéndose de Dios, de la iglesia de siervos. Tenga misericordia. Dios siempre, su brazo está abierto, arrepintiéndose, luego recibiendo de Dios su palabra. Nuevamente, Dios abrazándose. Dios va a trabajar grandemente. Esa noche todos los hermanos orando a Dios. Dios va a escuchar. Dios es nuestro Señor verdadero. Gracias a Dios y oramos en el nombre del Señor Cristo. Amén. Si esa noche hasta aquí terminamos, ¿no? Dos en dos, dos en dos y oraremos luego libremente, compartimos.